Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan GA316 tujuan Surabaya. Dipersilakan segera Mulai 14. Tapi bisa dulu tes. Tapi bisa. Heeh. Mari kita langsung. Perhatian, panggilan terakhir penumpang pesawat Citylink Indonesia dengan nomor penerbangan QG916 tujuan Kuala Namu. Dipersilakan segera naik ke pesawat udara melalui pintu 13. Terima kasih. Perhatian, untuk mencegah penyebaran dan penularan COVID-19 kepada para penumpang dan pengguna jasa bandara, mohon untuk menggunakan masker dan Mangan tenan dulu apa kuwi? Masa aku jemput roti kan? Makassar akan diberangkatkan melalui pintu 15. Terima kasih. Your attention Indonesia on flight number QG332 leaving for Makassar will be departed.
Enggak ning Dubai ngene iki. Tapi nek tiap sudut-sudut iki nek sing apa sini? Pegawai ning komputer ngecek kono penerbangan ning di pintu apa kene kayak enek. Masa juga? Kita jawab tapi nggak usah sih. Loro-loro betul-betul gue. Dengan kecepatan rata-rata 800 km per jam. Cuaca sepanjang perjalanan saat dilaporkan cukup bagus dan cuaca di Bandara Juanda dilaporkan juga cukup bagus. Atas nama Citylink Indonesia kami ucapkan terima kasih atas pilihan Anda untuk terbang bersama kami, dan apabila ada sesuatu hal yang Anda butuhkan jangan ragu-ragu untuk menghubungi awak kabin kami. Sekali lagi, selamat datang dan selamat menikmati. Seluruh perangkat elektronik Anda telah dimatikan. Terima kasih. Ladies and gentlemen, while taking off your seatbelt, ensure that your seatbelt is fully buttoned and all your electronic devices have been switched off. Thank you. Ini numpak 6 dek ini kayak AC ini.
Mahasiswane Banyuwangi Pembartir. Untuk pengen untuk tahun Bangun tidur saja nih mulai nggak bisa tidur nggak juga konsentrasi dengan cepet ngantuk siapa? coba dia konsentrasi nggak enak kerjaan Oke. Lah ini tepi air tak tempat ini. Ini tepi air lah. Ini tepi air. Ini tempat yang nungguin.
visited for landing. Bapak yang terhormat, selamat datang di Bandar Udara Internasional Juanda di Surabaya. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman sudah dimatikan. Mohon untuk jangan aktifkan telepon genggam sampai Anda tiba di ruang kedatangan. Bapak dan Ibu, dengan lanjutan penerbangan dimohon menghubungi petugas darat kami di bagian pindah pesawat. Bagi para penumpang yang telah menerima distribusi alat pelampung bayi, mohon balikan pelampung tersebut pada saat Anda meninggalkan pesawat ini. Harap berhati-hati saat buka pintu penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan silakan bawa seluruh barang bawaan Anda saat meninggalkan pesawat ini. Kami senang dapat melayani dan berharap dapat segera bertemu Anda kembali. Terima kasih telah terbang bersama Citylink Indonesia, maskapai berbiaya hemat bintang 4 versus Catrax. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau lain kali mau terbang, bolehlah naik Citylink lagi. Ladies and gentlemen, welcome to Juanda International Flight Team Surabaya. Please remain seated until we have reached our final parking position and the fasten seatbelts and is out.
Please do not activate your mobile phone until you arrive at travel home. Passengers with a flight connection are requested to consult our ground staff at transfer service desk. So passengers who have received distribution of infant life vests, please return to our flight attendant before you leave the aircraft. Please be careful on opening the front compartment as the items inside may fall out. And please take all your belongings with you when leaving this aircraft. It has been a pleasure looking up to you, and we hope to see you again soon. Thank you for flying Citylink Indonesia, the 4-star low-cost airline by Skytrax.